Dulukanlah dan kecean kakau sabalun kita baralek Delung karajo samantaro apa jo amak dan urang bansek Lai kata lo dek kau nyampang isuak donan kadikule Indak masalah de upi adoda cando itu kau mangecek Tapi nyatonyo baru bajaran nampe kali malam Jumae Kau mulai mengaluah marungui kadang dak namu walalok satampek Sehari sendak mancali apitih kau malebe marengek-rengek Mako kalau ndak katau diuntuang jan balaki jorang bansek Sabalun masalah Karancak tolong jawe Pado isuak kau makin mau pekupe Lanjut sampai gae atau sore Nikah tuh dikarek Dulukanlah tak kace angkat kau sabalun kita baralek Delung karajo samantaro pak jo amak den urang bansek Lai katalog dek kau nyampang isu anda adonan kadikulet Indak masalah dek upi adoda candoi itu kau mangecek Tapi nyatonyo baru bajaran nampe kali malam Jumae Kau mulai mengaluah marungui kadang dak namuah lalok satampek Sehari sendak mancal liat pitih kau malebe marengek-rengek Mako kalau ndak katau diuntuang jan balaki jorang bansek Speaker portable Sabalun buhua arek tala PKB Sabalun kato-kato buru akta lompek Mari kita saliang adu pandape Kini baanan karancak tolong jawe Pado isuak kau makin mau pe